Hrơi tal dua bơyan 40 hrơi. Hiăp Adai ƀăng hrơi tlâo. Tơlơi klă bruă mơak Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 2 mơ̆ng glông 41 truh kơ glông 51a. Rĭm thŭn amĭ ama Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem, djơ̆ hrơi Paskha. Lơm ñu hmâo 12 thŭn, tui juăt kơ hrơi anŭn, gơñu đĭ nao mơ̆n pơ Yêrusalem. Giŏng dŭm hrơi anŭn, lơm gơñu glaĭ, čơđai Yêsu Khua dŏ glaĭ ƀơi Yêrusalem, hăng amĭ ama ñu ƀu thâo ôh. Mĭn Yêsu Khua dŏ tŏm khul nao hrŏm, gơñu rơbat hmâo laih ha hrơi jơlan. Laih anŭn kah mơsem ñu amăng khul ƀing gŏp djuai hăng gơyut gơyâo, samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Hơnŭn gơñu glaĭ dơ̆ng pơ Yêrusalem sem ñu. Gao tlâo hrơi, gơñu ƀuh laih Yêsu Khua dŏ amăng sang hơduah, ƀing dŏng tŏng krah ƀing nai, hmư̆ hăng tơña gơñu. Abih bang pô hlơi hmư̆ ñu, dŏ suaih kơ tơngia yua kơ anŏ ñu thâo hăng laĭ glaĭ. Ƀuh ñu, dua gơñu lăng hling. Hăng amĭ ñu laĭ kơ ñu: Ơ ană, yua hơget ih ngă tui anŭn kơ gơmơi? Anai ama ih hăng kâo bơngơ̆t hyu sem ih. Samơ̆ ñu laĭ glaĭ: Yua hơget sem kâo? Gih ƀu thâo ôh hă, kâo khŏm dŏ amăng dŭm bruă Ama kâo? Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp ñu laĭ kơ gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua trŭn tŏm gơñu glaĭ pơ Nazaret hăng luă gŭ kơ gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ƀing ta phrâo hmư̆ hră ơi Luka čih ƀăng hrơi anai. Amĭ Maria hăng mơyang Yôsep ƀăng rĭm thŭn ñu juăt ba nao čơđai Yêsu Khua pơ Yêrusalem kiăng kơ giŏng bruă Paskha anai. Anŭn tŏ tă anai, ta phrâo hmư̆ ñu wĭt mơ̆ng Yêrusalem pơ Nazaret, samơ̆ ƀu thâo ƀuh tah čơđai Yêsu Khua wĭt hrŏm hăng ñu. Yua anŭn yơh ñu đuaĭ glaĭ hyu sem ƀăng gơyut gơyâo hăng gŏp djuai nao hrŏm, samơ̆ ƀu thâo ƀuh Yêsu Khua ôh hrŏm ƀing anŭn. Anŭn ñu glaĭ pơ Yêrusalem dơ̆ng. Samơ̆ rơgao tlâo hrơi kah ƀuh Khua Yang Yêsu glăk dŏ amăng sang hơduah, tŏng krah ƀing nai hăng tơña, hăng laĭ glaĭ jing ƀing nai anŭn. Ñu suaih suaih kơ tơngia yơh ñu ƀuh kơdrưh mơ̆ng bah Yêsu Khua thâo laĭ glaĭ kơ ƀing ñu. Anŭn ñu tŏ tă anai ta phrâo hmư̆ laih amĭ Maria, mơyang Yôsep tui anŭn mơ̆n. Ñu ƀuh Yêsu Khua dŏ ƀăng sang hơduah, tŏng krah ƀing nai. Anŭn ñu amĭ Maria ñu lăng hling mơ̆n. Samơ̆ ñu tơña kơ Khua Yang Yêsu, ñu laĭ: Ơ ană, yua hơget ih ngă ama ih hăng kâo bơngơ̆t hyu sem ih? Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu laĭ glaĭ kơ amĭ Maria: Yua hơget sem kâo? Gih ƀu thâo ôh hă, kâo khŏm dŏ amăng bruă Ama kâo? Anŭn ñu bơni kơ Khua Yang Yêsu hăng bơni kơ amĭ Maria, mơyang Yôsep. Anŭn abih bang ƀing ta amai adơi ah, ta khŏm tui gru amĭ Maria amăng rĭm hrơi, ta tui sem, ta tui ĕp Khua Yang Yêsu kiăng kơ dŏ nanao hrŏm hăng ñu. Đah mơ̆ hmâo tơlơi hơdip mơak hăng rơnŭk rơnua, hăng jơngum ƀu hmâo tơlơi hơget ôh huĭ, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh hial ƀăng tơlơi hơdip ta tơdah hmâo Khua Yang Yêsu dŏ tŏm ƀing ta nanao. Laih dơ̆ng, jơlan dua Khua Yang Yêsu ñu laĭ kơ amĭ Maria: Yua hơget ih sem kâo? Gih ƀu thâo ôh hă, kâo khŏm dŏ amăng dŭm bruă Ama kâo? Bơni. Ơ amai adơi ah, sĭt Khua Yang Yêsu ñu khŏm dŏ amăng bruă Ama Adai jao kơ ñu ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Yua anŭn yơh ñu tŭ ư hiăp Ama Adai, ñu trŭn hơpơ lŏn tơnah. Ñu kiăng kơ song pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat ƀing ta hơdip ƀăng rĭm hrơi ka ƀu djơ̆ ôh hăng Ama Adai. anai tŏ tă anai Khua Yang Yêsu ñu laĭ kơ amĭ Maria wơ̆t kơ ƀing ta pô ƀăng rĭm hrơi. Ñu khŏm mă bruă Ama Adai ƀơi rŏng tơnah anai yua kơ tơlơi soh sat ană mơnuih ta, anŭn yơh Khua Yang Yêsu ñu mă bruă ƀăng rĭm hrơi, kiăng kơ sŏng pơtlaih ƀing ta, ƀing ta tui anŭn mơ̆n, kiăng rĭm hrơi ta tui gưt kơ Khua Yang Yêsu hăng mŭt hrŏm amĭ Maria mơyang Yôsep. Tơkai kơnang amĭ Maria mơyang Yôsep gum djru iâu laĭ brơi ƀing ta kiăng kơ ta hmâo pran jua thâo gưt kơ Khua Yang Yêsu pô sŏng pơtlaih ƀing ta hăng ta kiăng kơ Khua Yang Yêsu dŏ nanao tŏm ƀing ta ƀăng rĭm hrơi kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip pơkhăp hrŏm hăng pap ñai tơdruă ƀăng yan kơhma̱l anai. Bơni.